Ko te kaiwhiwhi o tēnei tohu te kahukura o te reo Māori, kei te mahi tonu, kei te whakaako tonu i te kura i taku taha mauī nei hei pou reo ki Te Kura Kaupapa Māori o Te Ara Hou. Tērā wiki, ko 83. Mōhio koe, nāku i tīmata tēnei kura. A te wākahi. Hōhā noa i te noho o te kāinga, kāre mahi, kāre tangata. I'm pai kia te hāngai te kura. Neni, Kani, Te Ua, Te Rito, Hakiwai. Ko wai au? Ko Kani Te Ua, Te Rito Hakiwai ahau. I te wā i te hapū taku māmā, ka tūtaki ia te tangata nei e hoa nō rā tō taku tāne, taku pāpā. Pēnei te, te tangata te kaua nei, kei te hapū anō koe. E hia ō tamariki nānei? Tokowhā, tokorima ki tēnei. Oh, nē, oh, kei te mōhio au he tāne tēnā. Ia tā māmā, nē, oh, ka pai. Ko te mea, e whā ōku kōtiro nāianei, ah, pai, he tāne kei konei. Kia whānau mai te pēpi nā, he tāne, tapangia tōna ingoa, Kani Te Ua. Ka, oh, kei te pai tērā. Pēhea me he wahine, ah, waihongia ki pērā, nā, toku ingoa ki runga i a ia. Ko au tēnei. I haramai a Mai Te Māhia, toku pāpā nō Te Māhia, nō Te Whakakī. O toku māmā nō konei. Kite koe te nā, nā hiwi ara nui i tērā pito? Āe, māhia tēnā. Oh, rawe, āe. I nā pō i tū au, ka hoki ōku mahara. Āe, i ngā tau i tīmata ki te hī koe, ki te tākaro i konei, ki te haere ki te hī ika, ki te tiki kina, he pāua. He whare nō taku tuahine, ā, nōna tēnei whare, kei Tūranga e noho ana, a Minnie Westop. Koira tētahi o ōku tuahine, nā me pakeke. Engari tō mātou whare i muri i tērā, kei muri i tērā tō mātou. 13 nā tamariki a aku mātua, ā, engari ka taea e rātou te tono mātou ki nā kura o te tāone, kia noho ki reira, āe, he, he pai, mm. Tō mātou whare, kāre tino pai pakupaku noa. Ētahi e rua nā wāhi, nā rūma moe, āe. He te kīhini, me kāre he rūma noho pēnei tēnei. Engari, pai noa ki a mātou, āe. Koirā tō mātou pāpā. Koia tō mātou tākuta. Ka hapū toku māmā, koia te tākuta whakawhānau i a mātou. Ka tiaki ā mātou pito, he wāhi hei mau tērā, he rākau karaka. Koirā pea, tukuna mātou e ō mātou mātua ki korā raro, ki raro rā tākaro ai te nuinga o te wā, me nā pēpi katoa mātou ka ki korā. Mōhio mātou kaua haere ki korā, kei toromi koe. Engari, koirā ērā rā. Ke hiki rā te tai, ka kite koe, nā, nā wāhi i haere mātou, i noho mātou. Tō rāua kaha ki te tiaki a mātou. Me ka tino māuiui mātou, ka mauiria mai mātou e toku pāpā me oku mātua ki konei ka karakiangia mātou. Te nuinga o te wā, ko te mea he wāhanga mō ia whānau. Nō reira, ka haramai mātou ki konei tētahi whānau, arā, nā Kererū me nā Wairau, tērā taha. Nuku atu ki tērā ko nā whānau Waihaki, ka haere ki reira, te mahi kai. Taku pāpā, tino rawe ki a ia, arā, ki te rukuruku koura. He wāhi kei reira. I aua wā ko ia anake ka haere ki reira. Ētahi wā ka haere mātou me ka kite e tētahi i a, he aha te kupu Māori mō te kaunga io? Tērā ika he tiaki te wāhi haere taku pāpā ki te rukuruku koura. Tōku pāpā i taua wā mahi ai I runga te rori, āe. Koira tētahi o ōna mahi, tētahi wā ka haere te kutikuti hipi, mana tāngata o konei e hipi a rātou. Koira tāna mahi. Mātou mā mātua ko te me rā rāua kāre kaha ki te kōrero Pākehā. Nō reira, kōrero Māori i ngā wā katoa. Aroha au ki tōku māmā, kāre tika tana whakatina, ko he, she tērā, kāre, kāre tino ko wareware, ko ia, ko wai te she, ko wai te he, engari pai, kaha rātou, rāua te tono kia haere mātou ki ngā kura. Ki kore mātou i pērā i a rāua, nō reira, aroha katoa ka whakaaro mō rāua, kaha nei. Nā pukapuka mai i te Weekly News, āe, koirā, ka whakapiri haere i runga nā pakitara, nē, āe. E pai tērā ki a mātou, ka takoto mātou i roto mā, mō ka pānui haere nā, nā kōrero, nā, mō nā pikitia, ērā momo pai ki a mātou. Ki a au he pai ko te mea, i, i te wā tīmata au te kura, oh, i te mōhio au i tahi o nā kupu, mm. Nō reira he pai tērā ki a au. Ki te, oh, ki te nuinga o mātou. Mm. Oh, tō mātou kura. Oh, ka hīkoi mātou mai i konei ki te kura ia ata. Ētahi wā ka whaiwhai haere mātou te nā taraka ki te tāone. Ki tū, ki mauria mātou ki te kura. Whai rātou i taua wā ka tū rātou kia tere mai. I taua wā ka hīkoi mā te one. Āe. Te me rerekē nā, nā rori i taua wā. Te nuinga o te wā ka whakaaro, nāianei ka whakaaro, oh, ka rawe hoki ōku mātua te tonu i a mātou ki tā kura o te tāone. Ko te mea, nā toku ingoa, i hui rā toku, ōku mātua, ko te mea te hiahia toku rātou ki tau mauri au, ki atu te pāpā kāore, kāore, kāore ia mō te haere. Ko te mea, Kei, kei a ia tō ingoa. Nō reira, i, i reira ka tīmata ia te, ara, te awhi mai o ōku mātua, te tono mai, tono i a au ki Hukarere, āe. I haere au ki Hukarere. Āe, āe, rāome, a Hukarere, āe. Nui nā Kōtiro i reira taua wā. Te nuinga haramai mai i a Tūranga, Ngāti Porou. Pirangi noho au te kāinga. Ko te mea nui e mātou i te i reira ma oh au ki oku mātua. E toru oku tau i reira. Kare mahi i ia i te Māhia, ka haramai au ki Heretaunga nei. Tuatahi i haere au ki taha o ngā kuia e haramai ai rātou ki te kohi āporo i Heretaunga nei, ā, ka kara, oh, ka haere au tō rātou taha, ka haramai au. Te, i haere au ki tētahi tō te main milk bar. Ka puta mai he pānui mai i te tahi o nā me mai i konei, te marae, i te kimi rātou he nā mea mōhio kōrero Māori, hei uru atu i roto i tēnā kura, ka reo, ka kī mai, ka tonongia mātou nā mea hiahia te uru atu ki tērā mahi, ka tino tonongia mātou ki te ara ki a Massey. Ā, i konei i te kura o Ōmāhu, nā, toku mahi tuatahi, āe. Reira mō te tahi tau, te kimi he kura anō e taea mātou te ako te reo. Te reo Māori, kāre tino pai i taua wā. Well, pea i ētahi wāhi, mea, nui mātou i te ako tonu, ka hoki ki te ako. Ka whakaae mai rātou, ka taea rātou te, te mea, arā, he kura mō mātou, te ako i te, te reo ki ngā tamariki. Āe, koirā tā mātou kura, nāianei a Te Ara Hou. Kei reira tonu au. Tīmata mātou te ako i te reo Māori. Āhua uaua ētahi wā, nā, ka kōrero Māori, kōrero Pākehā, engari pai nā tamariki, mōhio tonu rātou, he kura kōrero Māori, nō reira me kōrero Māori mātou, nō reira kāre mātou e kōrero Pākehā i mua i a rātou, tō rātou taha, āe. Mōhio koe, nāku i tīmata tēnei kura. Ko māua a Wī Pōhatu, a Te Wākaki. Hōhā noa i te noho o te kāinga, kāre mahi, kāre tangata, pai kia hāngai te kura. Pērā i ngā wā katoa. Ētahi wā me kare au haramai i te kura, ka amuamu rātou ki a Whaea Louise, Me Nanny Kane, kei hea Nanny Kane, ka tū ki tae mai. Nē, pai koutou nē? Pai te haramai ki te kura? Āe. Pai tō ō kaiako? Oh. Me porohita. Tīmata mai i te kōhanga, haere ki ngā tamariki o te, arā, ngā mea pakeke, haere nei ki ngā kura tuarua, āe, kei a mātou tēnā, āe. Pai, ko te mea ka noho rātou ki te whakarongo, nē. E Kiwi, e Kiwi, ngutu roa e. Me kāre te tika tētahi mahi āna e tae, tere tonu rātou te haramai, te whāki mai kei te. Kei roto i te moenga e hia kau ki tātou? Tahi, rua, toru. Mai tērā wahau hei hopu ngope. Ko Nanny au i ngā wā katoa. Nanny, Nanny tērā. Koirā rātou, kei te pērā tonu. Nā, taku ingoa ko Nanny Cunning. Ki ngā tamariki, ki ngā mātua. Ko te kaiwhiwhi o tēnei tohu te kahukura o te reo Māori, kei te mahi tonu, kei te whakaako tonu hei pou reo ki Te Kura Kaupapa Māori o Te Ara Hou. Neni, Kani, Te Ua, Te Rito, Hakiwai. Ki a au he tautoko, he kaiako, kaiako tonu au. Kaua ako he tahi o nā kupu nei. Kaitiaki nā tamariki, nā whānau te kura, ērā āhua. Ohorere ana au te, te rongo he rā tōku. Te haere au, nā ka hōmaingia tēnei, toku kaha. Arā, ako i te reo kōrero Māori, tiaki ā mātou tamariki kei reira tonu. Mm. Ki a au, kei te pai te haere o te reo Māori i tō mātou kura, āe. E, i te kāinga nei hoki, āe. Koirā au, ko te mea ia tipu mai i tērā karakia, te mihingare. I taua wā, te wā i te māhia ko Ngā Ringatū. Nāne, I taua wā e tamariki ana mātou, kāre pai te mahi e nā Atarai. Koira te rangi karakia o nā, o te rā, Hāhi Ringatū. Mm. Tae mai ki konei, kāre Ringatū i konei i taua wā, ara, ka huri ki te, ki a te awa, kei te pai tonu. Kei te pai nō, kei te pai. Ka haere. Nā tōku tamariki ki te karakia konei. Mai rā anō, i a mātou pakupaku, pērā ōku mātua, karakia. Nā Rātapu kāre koe ki te tamariki omaoma haere ana e tāngata mahi ana. Nāianei ko rerekē katoa. Engari, ki te haere tonu te, te karakia. Nā. Nā hia, ā, ka ehara māuiui nei. Nā kōrero kei tino māuiui iho. Nā hinga mātou katoa i roto i te ingoa o tō Tama, a Ihu Karaiti. Koinei tōku ingoa ki tā koe i roto i te ingoa o te Matua, Tama me te Wairua Tapu. Kia ora. Ai, hihi. Ai. I taua wā he mahi anō tāna. Me ha te contractor kutikuti hipi. Te tīmatanga ko ia me ōna tungāne. E ka mārena māua, āe ka puta mai rātou ka waiho māna ko ia te rangatira māna e whakahaere ngā mahi katoa. Āe. Nō konei, nō konei tonu, nō Ōmāhu. I a au e mahi ana, oi te wā hoki mai au, I konei taku oku mātua, tūtaki au e. Āe. Tangata pai, whā māua tamariki, engari i whāngai au tētahi a oku mokopuna, a Renata. Whā tau pea, āe, whā tau pea. He mate huango ērā mate. Ka rau atu i rō hōhipera ka kitengia he mate anō. Āe. Ohorere. Mate ohorere. Āe. Kei konei, kei te urupā i konei. Me taku tama anō hoki, toku pēpi, tama. Yeah. Ki ētahi, ko au te kuia o te marae. Te nuinga o ngā mea o konei ko matemate. Au te mea pakeke o rātou katoa. 83. Aroha ki a rātou, ngā whānau. Ka haere au ki reira. Me kei te pai au, kei reira au e noho ana i runga i te paepae. Mōhio koe ki te haere koe ki te tautoho tērā whānau, tērā mahi, āe. Koira haere, ara, ki atu oku tamariki haramai, ko te me, haramai te tautoko, ko te me, a tērā tau, a tērā wiki, ko koe pē, e noho pērā ana. Mm. Nō reira, haere tātou. Nō ka haere koe ki te tautoko, me ka mate tētahi. O te whānau o konei ka haere koe ki te tautoko. Ko te mea maumahara nā kōrero ki taku māmā, te mea haere ki te tautoko. Ko te mea kāore koe mōhio, ka haramai tā tō wā, ka pērā. Ka haramai te tangata ki te tautoko i a koe, te awhi i a koe, ērā pea. Koirā, koirā te tikanga o te marae, āe, he wāhi hei, hei āwhina tahi i te tahi, āe, mahi nā mahi, āe. Ā, nō tēnei kei te tata mutu. Nā, ako noa i roto i nā rūma o nā mea pakupaku, tīmata nā nei. He aha? Aia koe retire ai. Oh, ka mōhio. Tēnei, a tērā wāhanga pea.